Sithanda ukubingelelana sihlobo esithandekayo, sisamukelana njalo kwisifundo salona leli viki. Sibonga uThixo osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizakunxusa izihlobo zami, abangani bami, ukuthi labo balibingelele, baziveze ukuthi bangobani. Salubonani bathandekayo. Mina engikhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Siyalamukela esifundweni. Salibonani bathandekayo, ngegama leNkosi uJesu, siyathaba ukuhlangana kulesi sifundo. Olibingelelayo ngumfundisi uKhonzile Khumalo. Silentokozo zihlobo ukuthi sihlangane elizwini likaNkulunkulu. Inhlanhla enkulu ukuthi lawe lami sibe ingxenye yalesi sifundo. Mina igama lami ngumfundisi uVZ Ncube, asikhulekeni. Baba wethu othandekayo osezulwini, siyabonga impilo osinike yona lenhlanhla osinika yona ukuhlangana lelizwi lakho elimangalisayo. Ngiyakukholwa ukuthi leli lizwi ngemva kwalesi sifundo kasisoze siphinde sifanane kunkambo yokukholwa. Isifiso sethu ukuthi sonke mhlaba wonke jikelele sibe khona embusweni ngenxa yesifundo lesi. NgoJesu inkosi yethu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga mfundisi wami ngomthandazo lowo. Sikusifundo ngo-9 lapho esiqhubeka khona sikubhuku likaKholose. Namhlanje isihloko sethu sithi ukubuyisana lethemba. Indaba yokubuyisana. Vele nxa sesikhuluma ngokubuyisana kuyabe kuke kwaba lokuxabana, angithi phela kwaba lokungazwanani, kube sokusiba lendingeko yokuthi abantu babuyisane. Siqalisile kuviki elidlule indaba yokubuyisana. Kuleli viki lisananzelela ukuthi i-emphasis yethu sizabe sikhangele kakhulu indaba yokubuyisana umuntu ngamunye ngamunye loNkulunkulu wakhe. Kuviki edlule sikhulume kabanzi, sikhangele ukubuyisana, kubuyiswa umhlaba lemhlaba engawanga, uNkulunkulu uJesu ngokwakhe ebuyisana la. Kuleli viki sizakhangela indingeko esilayo yomsindisi lokubuyisana labantu loluntu ukuthi senzelweni. Sizacela ke sibalelwe lapha indinyana yokwaziwa ngekhanda, uKorinte wesibili ngu-5 ivesi ngu-21. uNkulunkulu wamenza waba yisono owayengela sono ngenxa yethu, ukuze kuthi kuye sibe yikulunga kukaNkulunkulu. Right. Siveza lapha isifundo sethu ikakhulu indaba yokubuyisana ngamuntu ngamuntu lapha. Kuyini esikutholayo zihlobo zami lapha nxa sisungula ikakhulu sikhangele isihloko lendinyana yokwaziwa ngekhanda? Mina engunanzelela lapha esifundweni, ukubuyisana isonto encinyane. Ngoba sekulomkenke phakathi kwethu, sekulomfula phakathi othwele izigodo. So ukuthi laba abantu ababili bakhulumisane babe lizwi linye, liso linye, njongonye, akusonto encinyane. Kuthatha ke omunye phakathi kwalaba ababili ukuba akhethe ke ukuthi lumfula othwele izigodo anjani adlule kuwo. Amazwi angithinta kakhulu kundinyana okwaziwa ngekhanda, ngaveza ukuthi uNkulunkulu wamenza ubani? uJesu waba yisono. Ngifisa si-underline balaleli, kazange abe yisoni kodwa waba yisono. Isoni ngumuntu owenza isono. So uJesu waba yisono ngokwaso ukuze thina zoni sitholakale. Ngezinye indlela isigaba aya kuso yilesana sokuthi kakukho okuyisoni okungatholakaliyo okungeke kwabuyisana loNkulunkulu. So ke ngibona ukujula kwesenzo lesinqumo esenziwa nguNkulunkulu ukubuyisana koluntu olonakeleyo loNkulunkulu ongcwele. Kakhulu kakhulu. Khona okunye singasikuthola. Siyabonga kakhulu mfundisi indlela osiphakulele ngayo nxa siveza lesi sifundo. Khumalo. Ya, ukungezelela khona lapho okukhulunywa ngumfundisi uNcube laphana, ukuthi uJesu wathatha indawo yethu. Yikho kuthiwa ke waba yisono. Wathatha indawo yethu, wabhadala lapho thina besikhona. Lokho kwakumele kusehlele thina, iye kwehlela phezu kwakhe kakhulu ngenxa yokona kwethu esasesiyikho khona. So okunye sikuzwisisa yikuthi ukuza kwenelise khonokho kwadinga ukuthi kona ke abe ngumuntu yes opheleleyo, yes, kanti njalo enguNkulunkulu ngokugcweleyo, ukwenzela ukuthi khona lokho kube lula ukuthi anjani akwenze ukubuyisana labantu loNkulunkulu. Now indaba le uyilandelela even uJobe nxa ekhuluma, ungafunda kuJob chapter 9 uverse 32 33 laphana, uJobe uzwisisa impikiswano ayephakathi kwayo, azathi yena ngiyafisa ukuthi ngabe kuba khona umlamuli, umediator phakathi kwami lobani, loNkulunkulu. Wayesezwisisa ukuthi mhlawumbe engxenye kukhona ukuxabana thize, kumbe kukhona engibonile kuNkulunkulu, indaba yami angeke ngiyilethe ngiyimi kuNkulunkulu ayizwisise, ngoba angizwisisi. Azathi ngiyafisa ngabe kuba khona umediator. Yebo, umediator lo simbona ngoJesu, ukuthi wenelisa ukuthi khona enguNkulunkulu aphinde futhi abe ngumuntu. So nxa ekuloba ngalindlela uJobe ngale, ukhangela ipractice yayikhona emuva ngale ku-Hebrew thought, ukuthi nxa ababili babexabene kwakumele ukuthi oyedwa phakathi lapha abe ku-neutral ground, abambe isandla salo umuntu, abambe le isandla salo umuntu, ababambanise, yabe setshaya khona phana kuphuma igazi. Bayabuyisana labana abantu. So uJesu wabamba isandla sikaNkulunkulu ngoba yena enguNkulunkulu, wazobamba isandla somuntu ngoba engumuntu, wabahlanganisa laba bantu ngapha esiphambanweni. So esiphambanweni yikho laba kwaba le reconciliation enkulu kakhulu. Hayi, uyifake yacaca kuya le ndaba. Kuyadingakala ukuthi kube lokubuyisa, kuyadingakala umuntu ozakwenza khona lokho esimthi ngumediator ngesikhiwa. Mhlobo, sizavezelwa kusifundo sona lesi indaba yemfihlakalo kaNkulunkulu. Ingabe yiphi yona imfihlakalo esaxoxa ngayo? Ya, esifundweni maforo, njengoba umfundisi uKhumalo lo mfundisi uNcube sebethintile, imfihlakalo esiyafunda ngayo iyona le engazwisisekiyo, ukuthi uNkulunkulu abe athathe isimo somuntu, abe nguNkulunkulu opheleleyo, ngasikhathi sinye aphinde abe ngumuntu opheleleyo. In fact, okwenza kube yi-mystery futhi ukuthi ngithe ngifunde elinye ibhuku, angisalikhumbuli kahle, but umlomo beletha ukuthi even ukuthi uJesu enguNkulunkulu athathe isimo sika-Adamu engakawi, kwakuvele kuyimockery kuNkulunkulu ukuthi athathe isimo soluntu, idust, isimo esifayo. Wayeve u-Adamu engakoni, uNkulunkulu even ngawe wathatha sosiyana isimo, kwakuyimockery. Kodwa khangela ukuthi uJesu uvuma ukuthatha isimo Sesekungaphi? umuntu esesigabeni esinjani. So kuyi-mystery yokuthi kakuzwisiseki-ke ukuthi uNkulunkulu angaba ngumuntu, uNkulunkulu angaba semumweni wokuthi alambe, yena engumnikazi wezinto zonke, abe lobuthongo, abe lesiqalo. Umfundisi uVizethu wake wathi ebe le-date of birth, yena onguye wayekhona ekuqaleni. Last week sithinta indaba ye-pre-eminence, eye-pre-existence, ukuthi uJesu vele kalasiqalo, kalasiphetho. Kodwa so ingilosi lemhlaba engawanga yasalimangela ukuthi into le iyini, ukuthi uNkulunkulu ehle kulokhu esimaze yikho khona lenkazimulo yakhe, ayehla athathe lesi simo. So yiyo imystery, imfihlakalo esizayikhangela ngokuqhubeka kwesifundo. Kakhulu. So asingeneni esifundweni sethu, sikhangele indaba yokubuyisana. Sike sikhangele ukuthi usibuyisa kusuka emsebenzini yethu emibi. UKholose ngu-1, ivesi ngo-21 lo 22. Verse 21 ithi, "Lina lake laba ngabehlukane loNkulunkulu, liyizitha ezingqondweni zenu ngenxa yokuziphatha kwenu okubi, kodwa khathesi uselibuyisile ngomzimba kaKristu uqobo lwawo ngokufa, ukuze alimise lingcwele. ebusweni bakhe lingelasici njalo limsulwa. Ungasikhangela lo Efeso 5:27, nanku umpikitsha oconjwa nguPhawuli. Ngumpikitsha bani? Ukhuluma ngani? Kuyini khona lokhu kuba yizitha zikaNkulunkulu esikutholayo lapha? Mzwa. Mina ngiqathanisekela amavesi lamavesi kusukela kuGenesis. Uyakhumbula uNkulunkulu esesiyachitha umhlaba ngozamcolo. Yes. Ku chapter 6 kaGenesis verse ngelika 5 uthi uNkulunkulu wabona ukuxhwala kwabantu kwase kukukhulu kakhulu emhlabeni, njalo lokuthi zonke inkanuko zeminakano yenhliziyo zabo zaziyibubi kokuphela kumbe isikhathi sonke. So ke sibona uNkulunkulu kulolu hlangothi ungcwele, sibona umuntu ngapha uxhwalile, njalo nxa esithi kangiqalisa ukucabanga, ucabanga izinto ezimbi zonke. Ngaya kuJobe 14 verse 4, ngubani ongaveza okuhlambulukileyo kokungcolileyo na? Kakho. Romans ngu-8 verse ngelika 7, ingqondo yemvelo yesono iyamzonda uNkulunkulu, kayiwuvumi umthetho kaNkulunkulu. So nxa bengikhangela zonke lezi zinto, nanzela ukuthi umuntu yena ngokwakhe ebuntwini bakhe, kungazange uNkulunkulu engazange wathatha ingxenye ukuthi othi umuntu ngimlande kusigaba lesi anjani ayiso sona, uvele sewonakele, kakulandlela kanjani angasindiseka ngayo. So nxa isifundo lesi sikhuluma ukuthi ukubuyisana emsebenzini emibi, mina ngiyababaza ukuthi uNkulunkulu nxa kwakuyingqondo yomuntu, umuntu kutsho ukuthi wayeseya-unrepairable, ukuthi tshiya kunjalo, diliza konke, uqalise kutsho ukudala, kodwa wathi khonokhu ngiyakubumba kutsha khona lokho okonakeleyo. Then isithembiso esisitholayo, ngithande umuca ngike ngafunda u-Christian, I mean u-Steps to Christ page 18. Ngivumela ngimbale ngesilungu bese ngihumutsha lapho. Uthi there must be a power working from within, fanele kube lamandla asebenza ngaphi? Phakathi. A new life from above, impilo enjani? Entsha isuka phezulu, before man can be changed from sin to holiness. Umuntu engakanjani? Engakasuki ngaphi. So ngezinye indlela umuntu kazisusilo, kalamandla. Umdali nguye njani? Uthi there must be power, a powerful working within him, a new life from above, before man can be changed from sin to holiness. That is Christ. So amandla lawa ngubani? NguKristu. So isifundo salamhlanje, maforo engikuzwayo lamhlanje, sikhuluma ngoKristu ngokwakhe ehlenga umuntu obesesigabeni angahlengeki khona ngomcabango wakho konke okudaliwe. That's why Mrs Mhlange waveza lapho ukuthi khona le ngilosi zazimantu into le ingenzeka njani. All right, yeah, ungaba lu-527, siqhubeke ingxoxo etha uEfeso. Efeso. Yes, siqhubeke lapha sifithizela indaba leyo, ikakhulu sikhangele lezigaba ezintathu zevangeli. Yes. Kanye lokulethula kuye njengebandla elilenkazimulo, elingela chatha loba umxhele loba esinye nje isici, kodwa lingcwele njalo lingela cala. Nansi indaba esilokho sinayo ya, kuyini okunye sikutholayo? UPaul, sasiyizitha, angithi phela silahliwe, nangu sezosihlenga umsindisi. Kuyini okunye esingabe siyakuthola lapho? Esikuthola lapha kakhulu, mina ngithathekiswa i-initiative kaNkulunkulu. Ukuthi Nguyoqalayo. Nguyoqalayo. Yeah, ukuthi amlande umuntu esesimeni soneso. Now engikuzwa lapha, ivesi le ikhuluma ngokuthi ufisa ukusethula kubaba singela sici, singcwele, simsulwa. Kungenzeka njani nxa sikhangela nge-sinfulness ye-humanity? Ngoba phela ukona kasoni ngoba sengithethe amanzi akho lawa, angithi ukona ngisoni ngokuthi ngivele ngizelwe ya, ngisoni ngokuzalwa. So but uJesu ngalokho asenzela khona esiphambanweni uzasethula simsulwa, Amen. singela sici phambi kukababa, sihlambulukile. So sithola imfihlakalo yevangeli, amandla evangeli yokuredeem umuntu, imphakamise, redemption and lift, ukuthi umuntu nxa esehlengiwe abesephakanyiswa, abesephila impilo engcwele. Khona lokhu njengoba umfundisi uNcube kutshilo laphana. Akakuzenzakaleli emuntwini, hayi. UJesu engahlala ke phakathi, u-Second Corinthians ukhuluma ngokuthi nxa umuntu esekuKristu, ya, usesiba yisidalo esinjani? Esitsha. Okudala kuyedlula, bheka kuvela okuthi. So khona lokho kuphela kuzaba possible ngokuthi uJesu ahlale phakathi kwempilo yomuntu, abeseqala ukuthi khona umuntu anjani, amgeze, amhlambulule yena ngokwakhe uJesu, kungabi ngumuntu, as long umuntu ecooperator lobani? LoJesu. Right, nansi indaba, mhlobo wami, ikakhulu sikhangele elethwa ngabafundisi. UJesu nguye futhi ozasethula kubaba siphelele, angithi phela? Ya, ivangeli, umsebenzi walo yiwuphi ekwenzeni konke lokhu kuze sigcine sisethulela? Oh, okay, ngiyabonga Maforo. Ivangeli lilezigaba ezintathu ukuze umuntu egcine sephelele phambi kukaNkulunkulu. Umuntu anti sesiqalisile ukuthi vele uyile umuntu vele futhi angakaze azisize ngalutho. So ivangeli okokuqala livuma ukuthi thina, uRomans 5:8 uthi thina sithe siyizoni sinjalo, uKristu wafa. Okwenza uJesu wafa yikuthi umuntu wayengekalungi, angezenza imisebenzi yokulunga kumbe ekubonakala ingani yokulunga injani, kakula ndlela yokuphelela. Yikho kwenza uJesu wazokufa ukuze asuse umuntu ekufeni asengene kikho. Okwesibili yikuthi umuntu lo sefelwe nguJesu kumele amukele kakhulu ukuthi nanti uthando. So yena ngesandla sokukholwa kamukele leso siphiwo asiphiwa nguJesu ngokukholwa. Nxa esamukela, usenikwa futhi nguye uJesu. Umfundisi uthinta ukuthi vele akula muntu ongenza Kunjalo. So usesamukela isigift yokuphenduka, ukuthi azwisise ukuthi lapho ebengisiya khona ngiyafa, kodwa amandla angidonse ngilethe empilweni acooperate, avume. And angavuma, usekhululwa-ke ekulahlweni. Yikho umpostoli Paul kuRomans 8 verse 1 esithi kakusekho ukulahlwa kulaba abakuKristu. AbakuKristu. So utsho ukuthi umuntu, uJesu angalethwa kimi njengomsindisi, njengendoda ezongisusa ekufeni ingisempilweni, mina kumele ngamukele lolo thando, leso siphiwa. Nti ngingasamukela-ke, sengibalelwa kimi ukuthi kuyikulunga. Kuyikulunga. Ya, ngingavele i-turning point yona liyana, Maforo, once off ngiphenduka lapho ekade ngisiya khona, ngisiza kuJesu, kubalwa kuthiwe ngilungile. And then kusukusela khona i-justification, kuthiwa i-justification kuyanani. Sengisuka lapho sengihamba lo Jesu, ngilobudlelwano lo Jesu. So impilo kaJesu iba yimpilo yami. Uyakubona lokhu ukuthi uKristu, umfundisi uthinta indaba yokuthi uKristu nguye abe selungisisa umuntu. So inhliziyo ekade ile throne ehlezi uSathane, ngoba sizalelwe khonapho ekufeni, yiyo uSathane uyadethronwa, then uKristu athathe isihlalo enhliziyweni yomuntu. So uKristu nxa esethethe isihlalo, akuseyimi emphilayo, Galatians 2:20, kodwa uKristu selawula imicabango, alawula ama-actions, alawula izifiso zami. Akuseyimi, intando yami iyintando kaKristu. So ungaze ubone ngisenzani, ngihambela ogulayo, ngikhulekelo, angizenzi, ngenziwa ngulowo onhlezi phakathi kwami. Yes. Visit. Baba. Nxa singakukhangela, ungumfundisi wevangeli, kodwa wena uyazazi esikhathi futhi awuziqedisisi. Ungakhangela isimilo sakho ubone, even ukhangela umuntu owileyo, ungakhangela isimilo sakho, ingaphakathi yakho khona lokho ujulisa umcabango, kukutshelani ngendingeko yomsindisi empilweni yakho? Eqinisweni kakuphileki ngokwami. Ye, yikho esitsho kuJohane ngo-15, "Hlalani kimi, lami ngihlele kini, ngoba lingethele izithelo uba linganamathelanga ngaphi? Evinini." Angitsho nxa eqhubeka uthena yena uba lihlala kimi, angitsho lamazwi ehlala kubani ami ehlala kini, liza kunjani? Liza kucela ingabe yini, angitsho liza konke lifisa ukukwenza liza njani, ngoba alenzi intando yenu, kodwa selisenza intando kabani? Kakhulu. Kababa. Sikhangele ivesi ngo-23, siqhubeka ngendaba leyi, indaba yokuhlala. Sisekukholweni, angithi ke Kolose, sikuKolose ngu-1 verse 23, yes. Uma liqhubeka ngokukholwa kwenu, ligxile njalo liqinile, lingasuki ethembeni eliliphiwa ngevangeli. Leli yilo ivangeli elalizwayo eselitshunyayelwe kuzo zonke izidalwa ngaphansi kwezulu, mina Phawuli esengibe yinceku yayo. Nansi indaba khona, ngazi ukuthi uzwani lapha nxa uma indaba yokugxila, ukuhlala sisekukholweni. Engabe ukhuluma ngani lapho Paul? UPaul, nxa sikhangele lapha, ekhangela abaseKholose lapha, ukhangela ke ukukholwa kwabo, akhulume ngokuthi uKristu usebuyisane lathi, sebuyisane labo ngokufa kwakhe langokuchitha igazi kwakhe, njalo ufisa ke ukuthi ekucineni asiyethule phambi kukaBaba sinjani, siphelele. So uverse 23 abaselandela ke khona lapho ukuthi i-reality le yokwethulwa phambi kukaBaba siphelele kayikafiki. Ya, kodwa ukuze kuyefika kunjalo, kufanele ukuthi bona baqhubeke bese kukholweni, kufanele baqhubeke bebe begxilile ngaphi kuleli vangeli abalamukelayo. Ya, uzananzelela ukuthi uPaul uzwa ngoEpaphras ngokukholwa kwabaseKolosi, yena eseprison, abesesizwa njalo ukuthi khona kukhona abanye asebefundisa ivangeli eliseceleni, ivangeli elingagxilanga kuKristu. Ya, ivangeli lokukhonza izingilosi, ivangeli lokukhonza amanye amandla. So uPaul ke lapho uthi, hayi lina, qhubekani ligxilile ngaphi, evangeleni leqiniso. So khona lokhu ukuthi bagxile evangeleni eleqiniso, kumele baqhubeke bekhuleka, baqhubeke belobudlelwano lalo uKristu abamamukeleyo, ngoba nxa bengaphuma kulo uKristu osindisayo, bagijimele kwamanye amandla, i-reality leyo yokuthi bapresente phambi kukaBaba benjani, bephelele, kayisoze yenzakala, ngoba nguJesu kuphela onjani ozenelisa ukuthi aku-accomplishe khona lokho. So yikho engikuzwa uPauli ekuletha lapho ukuthi kabaqhubeke benjani, be-grounded. Kakhulu. So khona nxa ngikuzwa kahle, khonokho kwatshelwa ibandla leli leKholose, lanamhlanje Yikho kanye. indaba efanayo. Kumele sibe njani? No, mina umfundisi uthe khuluma, ngiyazibuza ukuthi singancedisana njani ukuthi sigxila njani. Kutshoni? Kuyini okumele ngikwenze ukuze kuthiwe lapha sengilempande la? Ngike ngacabanga indaba kaMateyu 7, anti uvesi 24 25 liyana, ekhuluma ukuthi kulamadoda, omunye wakhela edwaleni, omunye wakhela nje. Ngicabanga ukuthi kuyi-challenge kithi njengebandla ukuthi ivangeli eliqinisileyo yileli eliselizwini likaNkulunkulu. Kakhulu. So kusitsho, mfundisi Ncube, ukuthi kumele wonke umuntu athathe ithuba, ahlale elizwini, alisetshe, azwisise ukukholwa. Yikho umpostoli Paul esithi bekufanele ukuthi lina lenelise ukunika ivini isizathu sokukholwa kwenu. Singeyami ebantwini, singeyami kubadala bebandla, singayemi kubafundisi. Kwesinye isikhathi uyathi ufunda lo munye umuntu, yikuthi umfundisi wami uthe, but bekudingeka ukuthi nxa kuthiwa sijulile, sazika, sizifundele, sizwe uMoya Oyingcwele esichasisele izinto lezi, asinike i-firm foundation, i-firm anchor yenyawo zethu ekukholweni. Ekukhuleni, yes. Mfundisi. Nginanzelela ukuthi umlobo usebenzisa amagama amabili. Ngesilungu usebenzisa ibala elithi grounded legama elithi steadfast, angitsho? Elithi grounded lisitsho ukugxila, angitsho? Steadfast ukuqina, angitsho? So ke ungananzela amagama lawo amabili, leli elokuqala ukuba grounded akuziveleli ngokuzwa ukuthi gxilani. A, ngingagxila ukhulumile, kodwa njani? Yikho lokho esikuvezayo ukuthi ilizwi likaNkulunkulu. Mina ngingabuza khonapha sinje labalaleli ukuthi kambe ulibala njani iBhayibhili? Ulendlela esystematic yokufunda iBhayibhili, ukuthi ndifunda ngale indlela la ngale indlela? Kulabantu abalengozi. Ekufundeni ilizwi kaNkulunkulu ngizasebenzisa abatshumayeli, angitsho labantu engxenye abafundisa kumbe isifundo njengoba sifunda lapha, ngitsho kulengozi yokuyafunda ngijonge ukuyafundisa. Ngibe lenjongo yokuthi ngifuna ukuyatshumayela, ngizatshumayela ngithi ngizayihlela ngithi kodwa lelo lizwe liyale lingaqalanga lasebenza kubani? Kimi. Angitsho laba abafundisa ngokutshumayela bathi we must preach from the overflow. Ngidlile ngadla, and okulutshwana yikho kufika ngaphi? Ebantwini. So nxa kulento eqakathekileyo ukuthi kasijulenini kulo ilizwi likaNkulunkulu. Okwesibili, leli gama elithi lona steadfast, leli esithethini ukuqina, lilokwenza lokuthi khona akungabi lasiphepho esivunguza kuwe. Angitsho nxa kusiva kumbe isivunguzane lani ungaphumi kuphephuka nje, ngoba zizafika imfundiso ezikhona, abanye babuye le new light, abanye babuye lalokhu lalokhuyana, kodwa nxa wena ungagxilanga waqina, ulengozi yokuphephuka lawe uzwakala usuphikisana lani lentando kaNkulunkulu. Kakhulu. Ukungezelela khona lapho, uPaul akufithizelayo kakhulu ukuthi nxa umuntu esegxilile, steadfast, kutsho ukuthi umuntu lowo ule consistency. Umuntu lowo uqhubeka esendleleni enjani? Eyodwa. Yona le agxile kiyo. So uyabe egxilile, at the same time uqhubeka esiya phambili ye, ngoba uveza lapho ukuthi kakula ibelief leyi ethi yona once saved always saved. Hayi, kufanele ukuthi ukhule kule element yokukhula nsuku zonke, kodwa lokhu useqinisweni lona lelo owalamukelayo. Kakhulu. Mhlobo, asikhangele uvesi ngo-24 lo 25, icebo likaNkulunkulu eliningi naphakade, ikakhulu nxa sikhangele indaba yona le sike sakutsho ukuthi uJehova into leyi ibiyimfihlakalo, angithi be ya? Ithi, khathesi ngiyathokoza ngokulihluphekela kwami, njalo ngiyagcwalisa emzimbeni okulokhu kusasilela mayelana lezinhlupheko zikaKristu ngenxa yomzimba wakhe olibandla. Sengaba yinceku yalo ngomsebenzi uNkulunkulu anginika wona ukuba ngililethele ilizwi likaNkulunkulu liphelele. Uthini uPaul lapha ngokuthwala nzima kwakhe, inhlupheko lezi ayengena kizo ngendaba yevangeli? Mina lapha ngithinte khona kakhulu umpostoli Paul ukuthi ivangeli leli asolakhe. Hayi, kalenzeli ukuthi yena abe le credit. Hayi, kulengozi yokuthi kunje singaliphatha leli vangeli, ozwayo athi inceku kamlimi, kodwa mina imotive yami ingelani lakho khonokho. Lapha ngithinte khona kulapho ekhuluma kuTimothy wesibili ngu-2 verse ka-9, uthe yena engilihluphekelayo lina, engilihluphekelayo ngize ngibotshwe, ngibotshelwe lina, ngibotshelwe leli vangeli ngamaketane njengesigangi. Angisosigangi, kodwa ngibotshwe njengani? Njengesigangi, ngafaka entilongweni lezinye ini izigangi, kodwa kangiganganga. Kwesinye isikhathi abanye siyaganga sisevangelini, but yena ulesibindi sokuthi angiganganga. Kodwa kungithinta kakhulu maforo ukuthi abe sesithi yenana kodwa ilizwi likaNkulunkulu kalibotshwanga. So ke wena ngaze ungithathe khathesi ungibophe, ungifake entilongweni, uthi unjani, ungikhawulisile, ungihlukuluzile, leli vangeli leli ngiyalalo, ngikhola ngale. Yikho uze umthole esebhala ama-pieces zonke onana ewabhala ngaphi? Esejele. Azabhale lo Second Timothy, ambhale ngaphi? Esejele, angithi uyabona? Ku-Second Timothy khonaphana simthola ekucineni kwakho konke futhi ekhuluma ebotshiwe ukuthi ngilwile mina ukulokuhle, wena ucabanga ukuthi kangilwanga, ngilwile nganqoba, ngilwile ukulwa okuhle, sengiqedile ini umsebenzi ebengiwubizelwe, sengilindele umqhele, angitsho? So mina ngicabanga ukuthi sonke labalaleli asifikeni esigabeni sokuthi loba kuyini okungazwakala kungani kuyalumela, singakhohlwa ukuthi sibizelweni. Kasibizelwa ukuthi kufike kube mnandi. Yebo, kungaba mnandi kwesinye isikhathi, kodwa-ke nxa kungasangabanga mnandi, thina kasimeni kuleli vangeli, ngoba lona libotshwanga ivangeli. Ya, singaba lo mpikitsho omkhulu, i-bigger picture, ukubona ukuthi impilo kanti vele siphetha ngani. Kuhlupheka konke lokhu esingakho singakuqathanisa yini le lekusasa le eza? Right, i-bigger picture engibona umpostoli Paul elayo ukuthi ivangeli leli kaliqalisanga ngaye, futhi kalicini ngaye. Kunjani? Isithembiso sokuhlengwa komhlaba senziwa umuntu, icebo lokuhlenga umhlaba lenziwa umuntu engakadalwa, engakabi khona ukuthi awe. Njalo isithembiso saphiwa u-Adam, Genesis 3:15. So umpostoli Paul uyakuzwisisa ukuthi indaba indala. So okumenza abe le bigger picture, okumenza athi lezi zinto yinto zesikhatshana, ukuthi ngisejele, ukuhlupheka into zesika, futhi uthi light affliction. Kakhulu. Uthi izinto ezincane. Ukhangele, uyazwisisa impi ya enkulu. Enkulu. Yena ebona impi lamaJuda kumbe lani ebotshelwe ivangeli, uyayazi impi enkulu ebehind leyo mpi. Uzwisisa impi ekhona phakathi kaNkulunkulu lobani? LoSathane. Abe sebonisa iphetho sendaba. So uyakuzwisisa ukuthi uNkulunkulu nguye kukhala isicathulo sakhe, nguye direct izinto esiye kunqobeni. Uyayibona indaba? So uyakwazi ukuthi into leyo ayiqali ngami futhi ayipheleli kimi. Abahambe phambi kwami balihluphekela leli vangeli lami lo Kristu ngokwakhe, yikho etheni yaphelelisa. UKristu walihluphekela, lami ngiyalihluphekela, labanye ababuya ngemva kwami bazalihluphekela, and isiphetho yikuthi sinqobe. So engikuzwisisayo ukuthi iministry yonke bantu iveza ukuthi umhlaba uyasindiswa. So whatever esingena kikho, kasibe le bigger picture, futhi lokuthi Ukuthi uJesu saphetha impi level useyinqobile, yeah, impi siyinqobile. Kakhulu. Mfundisi Khulu. Uvesi 25 laphana utheni? Uvesi 25 uthe, sengaba yinceku yalo umsebenzi uNkulunkulu anginika wona ukuba ngililethele ilizwi likaNkulunkulu liphelele. Yeah, so I think ngizama ukufithizela khonapha. I think sokuthintile ukuthi uPaul uzwisisa ukuthi ama-sufferings akhe alengxenye yokuhambisa ivangeli, alengxenye yokuphangisisa ukuza kwenkosi uJesu. So yikho akuzwisayo, ngoba uthi engalamukelayo. So uzwisisa lokho akwenzakala kuye esiye Damascus, ngoba liyananzelela ukuthi esiye Damascus wayehlukuluza abantwana bakabani? BakaKristu. Yeah, so uKristu wahlangana laye, "Saul, Saul, ungizingelelani na? Ungihluphelani na?" So nxa esekubona konke lokhuyana ukuthi labana abantu babehlupheka, behluphekela uKristu ukuthi ivangeli lihambe, so khathesi mina sengingamukele uthumo olufananayo. So kufanele ukuthi lezami inhlupheko zicontribute Ngidlule kizo. Zicontribute ukuhamba kwevangeli lalo uJesu ebengimpersecute. So yikho ekhuluma ngakho ukuthi hayi, inhlupheko lezi zilengxenye ekutheni Ngiyakuzwa zihambise khona. ivangeli. So izinqumo esizenzayo, lapho esihlala khona, ama-careers esiwakhethayo, lokuba semsebenzini, ya, kule ngxenye kumpikitsha lo omkhulu lo, kumpi le enkulu le. So ake ukhangele impilo yakho, sincedisane lababukeli labalaleli la ukuthi izinqumo esizenzayo nsuku zonke, kungaba ngezempilakahle sibili, ziyadetermine ukuthi uzayitshaya yini intambo, kumbe abanye abantu bayasinda yini. Angazi kumbe ukuzwisisa njani lokhu esikutshoyo lokhu, mfundisi. Yeah, ngicabanga ukuthi into esikhuluma ngayo lapha inkulu, ngoba iyedlula ukuthi ngifundeni, iyedlula ukuthi ngifisa ukufundani, kodwa ilokwenza ngempilo yami yonke. Ukuhamba kwami kakuvezi uKristu, ukuphila kwami kakuvezi uKristu. Nxa ngisiya kwenza ibhizinesi lobani, kakube le ndlela yokuthi nxa ngiqeda, awukaze unanzelele yini ukuthi maforo uyahamba laphana, umuzwe umuntu esithi, "Sabona mfundisi," alazana, likaze libonana, angithi? Kutsho ukuthi kulento wena ngesinqumo sakho ukuthi ukhona omunye umfundisi owathena, mina ngiyakhuleka ize ngikhulele ukuthi ithayi ngiyayigqoka ibe yithayi bala. Angifuni ukukhuluma ngayo le part, kodwa-ke ukuthi nxa sikhuluma ukuthi nxa ngizagqoka, angigqoke ngisazi ukuthi indlela engigqoke ngayo kufanele imveze uKristu, amazwi engiwakhulumayo kamveze ubani? UKristu. Indlela engithenga ngayo kayimveze ubani? UKristu. Ngabe sasike sibone abantu abasaziyo labasikhangeleyo sisenza lezo zinqumo, kulabanye esibawisayo bangaphindi babe khona ekukholweni ngendlela. Engenze ingabe yini. So nxa ngingaba lakho emkhumbulweni, ingabe ngisenzani, ngikwazi ukuthi ngibizelwe ukuphakamisa lo uJesu kukho konke enginjani engikwenza, ayisonto encinyane. So ke ukuze yenzakale, yiyo ekhulunywa nguMrs Mhlanga lapho ukuthi uKristu nguye osebusa ngapha phakathi kwami. I-dimension engiyizwayo manje, mfundisi, kulokho okutshoyo kumbuzo kamaforo, ukuthi nxa bekungaba yimi, impilo yami isiconcludwa njengekampostoli Paul, ibiyathini ekampostoli Paul? Ithe ngilwile ukulokuhle, ngikuqedile umsebenzi, ngiluphutshile uhambo. So umbuzo ngiwuza usithi, empilweni yami ngiyigcwalisile yini i-purpose kaNkulunkulu ngokuphila kwami? Impilo yami ifitha njani ecebeni likaNkulunkulu okusindisa umhlaba? So ngikhangele mina kakhulu i-service, ukuthi mina ngiphutsha kumbe ngilele laphana, sengithule, izulu lile conclusion bani ngempilo yami engiyiphiwe emhlabeni? Ngenzeni ku-great plan kaNkulunkulu yokuthi umhlaba usindise? Kakhulu. Heyi, into mangana ngasiza babuyeli labalaleli, indlela esiphila ngayo ya ekugcineni, abanye even ebudaleni bethu amandla sasesingaselaso, sesehluleka, kodwa kuyizinqumo esazenzayo sibatsha, le impact lakho kulabo abasikhangeleyo ekugcineni kwakho konke. Umlimi angani angasisiza singakhohlwa sisempini. Kakhulu. Asikhangele uvesi ngu-26 lo-27. Ithi imfihlakalo ebifihlakele okweminyakanyaka kanye lezizukulwane, kodwa khathesi isibekwe obala kwabangcwele. UNkulunkulu wathanda ukubazisa phakathi kwabezizwe inotho emangalisayo yemfihlakalo le, enguKristu phakathi kwenu, ithemba lenkazimulo. Kanti kwezakomoya kulemfihlakalo, kwakufihlweni? Kuyini esikhuluma ngakho lapha? Kanti yiphi imfihlakalo le esingayo la? Sikhuluma lapha ke, okay, incwadi yamaHebheru iyaletha ukuthi igazi lezinyamazana alilakho ukusindisa umuntu, angitsho? Hebheru ngu-10 verse lika-4. Now uJesu unguNkulunkulu ngokugcwele. I think uKhumalo kwako siveza isifundo, umbuzo lo uhle waphendula ekuvezweni kwesifundo ukuthi unguNkulunkulu ngokugcweleyo. Kunjani? Angitsho? Avumeke ukuthi abe ngumuntu ngokugcweleyo, abe ngumuntu ozakudla isitshwala njengomuntu, alambe, abe lobuthongo, into enjalo, engubani? EnguNkulunkulu, aswele, kodwa umhlaba wonke ungokabani? Ungowakhe, angitsho? Wesmo ayekufa, ufa njani uNkulunkulu? Konke lokhu ekwenzela ukuthi umuntu anjani? Asindiswe. Akucabanga ukuthi uNkulunkulu edala umuntu, angitsho, ayezalwa ngulowo muntu, ezalwa ngulowo muntu, ayemunye ibele lalowo muntu, ke kube lesikhathi lapha ayi-dependent ukuthi khona khathesi ulambile, khathesi ufuna ukuthi akalale, umvikeleni angatshiswa ngumlilo. You understand that? So ingilosi, kuvezele Mrs Mhlanga ukuthi zafika esigabeni sokungazwisisi ukuthi uNkulunkulu ehle to that level. So ke ngicabanga ukuthi imfihlakalo okukhulunywa ngayo lapha yimfihlakalo esingayibiza kuthiwa yi-mystery of incarnation, ukuthi uNkulunkulu enguNkulunkulu uba njani ngumuntu? Esengumuntu, ngumuntu ngokugcweleyo. There was never a time lapho angasonkulunkulu even engumuntu full time. And sithintile, mfundisi, ukuthi lona leli cebo lokuthi uNkulunkulu ufanele ukuthatha isimo somuntu, abuye ahlenga umhlaba, sahle saphiwa u-Adam. Kakhulu. Athi u-Adam esiphiwa kuGenesis 3:15 sasifihlakele. Yikho kuthiwa sasisibekelwe lesi. Le imfihlakalo yayifihliwe okwesikhathi. Kukhulunywa ngesikhathi se-Jewish dispensation, ngesikhathi semfanekiso, ngoba uKristu uveziwe njengewundlu elizasusa isono somhlaba. UNkulunkulu-ke wasesekela inkonzo yokulethwa lokuhlatshwa kweminikelo, kuveza lelo gazi elikaJesu ozabuya-ke ahlenga umhlaba. So uNkulunkulu engikuzwisisayo ulecebo elodwa lokusindisa umhlaba, usindisa umhlaba ngoJesu. NgoJesu. So nyake ngizwe ezinye inkolo ezingani zithi uNkulunkulu waye wase. uNkulunkulu azange abe lelinye icebo. Akuzange umuntu akabe lethuba lokuthi asindiswe ngenye indlela. Isithembiso sikaGenesis 3:15 isiprofethi sokuthi uJesu uzakuza ahlenge umhlaba lo, uSathane amqede. So u-Israyeli wayizolo uhambe wamukela leyo nkonzo, leyi mfihlakalo eyayiyisimfuziselo. So ibikade ingani ifihlakele ngoba besichitha igazi lenyamazana umaHebheru omthintileyo oveza ukuthi kalisusi zona. Futhi laba behlaba babekwazi ukuthi kabahlanjululwa ngalelo gazi. Kodwa ukukholwa kwabo kwakubona ngangale kusiyafika iwundlu likaNkulunkulu elisusa izona. So uNkulunkulu abesesinika ukuthi yambuliwe. Ngicela ukufunda lapha ivesi engiyivule kwabaseKorinte besibili ngu-3:14. Iyambulwa-ke i-unveiling, siyibona-ke isisambulwa uJesu esefikile. Ukuzalwa kukaJesu esiswini somuntu, abe ngumuntu, ahambe phakathi kwethu, adle, alambe, impilo yakhe yokukhulula abalamadimoni, afide abahanga, ebuyisa, nisikhulume i-reconciliation, ebuyisa umuntu kuNkulunkulu ngempilo yakhe. Yikho-ke esithi hhayi, limfihlakalo isibe kwegcekeni, sesimbona lo kade wathenjiswayo esefikile ukuzokwenza lokho okuthiwa uzakwenza umhlaba ubuyele kuNkulunkulu. Kakhulu, kakhulu. Actually, ukungezela khonapho ukuthi nxa sikhangela ku-context laphana uPauli, uvesi ngu-27, ukhulumeke kakhulu wayethinta ama-Gentiles kanti nxa ubala sebengena kule imfihlakalo yani kaNkulunkulu, ngenxa yokuthi njengoba nokutshilo ukuthi ababephakathi kwale imfihlakalo ezithiwe eyayingani ivaliwe ngamaJuda, yibo ababebhizi ngemihlatshelo, besenzani, but nxa uJesu esefikile, sekucaca ukuthi no, usindiso lola ayisilo lwamaJuda. UJesu kasuka Israyeli kuphela, but uJesu ukuzalwa kwakhe, ukufa kwakhe licebo likaNkulunkulu elalivele likhona umhlaba ungakasekelwa for umuntu wonke, including lama-Gentiles, labezizweni. Yikho uPaul esekukhuluma esefaka lokuthi labezizweni. So imfihlakalo leyi kwabezizweni kwakungangani akucaci ngoba babengekho kikho, kodwa nxa sekuvela uJesu kubuya kwakhe kuyacaca ukuthi wonke umuntu ubizelwa ekusindisweni, whether ungumJuda, whether ungowezizweni. Kakhulu. So indaba esingayo, zihlobo ezithandekayo, yikuthi uJehova lo esimkhonzayo uluthando, ubekufihlile ukuze iningi lisinde, kuthi kwambulwa, angithi phela abaningi basindiswe. Ngicela usikhangelele u-Efeso ngu-1, ivesi ngu-7 usiya ku-10, sike sikhangele ukuthi kukhanyiswa njani lapha indaba yocebo losindiso. Lo Efeso ngu-3, ivesi ngu-3 lo-6. 7 ithi, kuye silokuhlengwa ngegazi lakhe, lokuthethelelwa kwezono ngokumayelana lecebo, okay, lengcebo yomusa kaNkulunkulu awuthululele phezu kwethu ngenhlakanipho yonke langokuqedisisa. Wasazisa imfihlakalo yentando yakhe mayelana lentokozo yakhe elungileyo ayiceba kuKristu, ukuba kuhlanganiswe ndawonye zonke izinto ezisezulwini lezisemhlabeni ngaphansi kwenhloko yinye enguKristu. Efeso ngu-3, ivesi ngu-3 usiya ku-6. Ithi ukuthi ngaziswa imfihlakalo ngokwambulelwa, njengoba sengabhala ngokufitshane. Nxa libala lokhu lizakwenelisa ukuzwisisa umbono wami ngemfihlakalo kaKristu engazange yaziswe abantu kwezinye izizukulwane, njengoba khathesi isiveziwe nguMoya kubapostoli abangcwele bakaNkulunkulu lakubaprofethi. Imfihlakalo le iyikuthi ngevangeli abezizwe bayizindlalifa kanye labako-Israyeli, amalunga omzimba munye ndawonye labahlanganyeli kuso isithembiso kuKristu Jesu. Sikhanyiselwani ngamavesi la, ikakhulu kundaba leyi sikhangele indaba yosindiso, icebo losindiso, siqathanisa layina indaba kade singayo yemfihlakalo la, kukhanyiswa ndaba. U-Efesu ngu-1 verse lika-7 usiya ku-10, kakhulu okuqiniswayo ukuthi kuye sihlengiwe ngegazi likabani? LikaJesu. Abe sekuveza-ke uPaul abathi kungokwenotho yomusa. kaNkulunkulu. So usindiso lolu luyino, ngicabanga ukuthi ngabe thina abantu so besingayibala indaba lesisobha, ukusindiswa kwethu besiza kukholisa okunye okumangalisayo, ngoba kuyinotho edlula inotho yonke ongayicabanga ngapha emhlabeni. Ungakhala uvesi ngelika 9, uthena wasisiza, wasazisa le imfihlakalo yentando yakhe mayelana lentokozo yakhe elungileyo eyiceba kuKristu. So anabona ukuthi imfihlakalo le isiyazisiwe kubo bani? Kithi. Sakwazi ukuthi intokozo yethu yonke ivela ngaphi? Ngapha ungananzelela, ngapha kulesenzo esihle esenziwa sacrificially ngubani? NguKristu, angitsho? Kodwa kulolu hlangothi umuntu yena ngokomuntu kahlengeki, ngoba seyi-write off, imicabango yakhe yonakele, ukwenza kwakhe konakele, ukona kwakhe kumsusile phambi kobuso bukabani? BukaNkulunkulu. But uKristu lapha uletha le inotho ngalindlela. So ngicabanga ukuthi amavesi la, maforo ayasivezela ukuthi icebo losindiso kakho ongasindisekiyo lanxa esebubini obungakanani. Kakhulu, kakhulu. So Bengifuna ukuthinta ukuthi sigcizelele indaba yokuthi vele indaba yokusindiswa komhlaba, ufundisa uKhumalo uthintile laphana, yayivele inge yabantu bonke. Yayivele iphiwe umhlaba wonke. Yikho sibona nje uNkulunkulu esevusa ivangeli, umpostoli Paul baye kuma-Gentiles. Petro, oPetro balokhu bengazwisisi ukuthi ivangeli limi njani. Wathi, "Hayi Petro, hlabudle," kusitsho ukuthi ivangeli ngelomuntu wonke, kalihamba abantu bonke basindiswe. But engikuthande kakhulu lapha ukuthi okunye akutshoyo ukuthi nxa sesamukela uJesu sonke sila. Umlobi ulethe into engiyithandile, umfundisi ukhulume ngenotho. Sihle sibe le foretaste, sihle sibe le taste yokuba sezulwini sisesela. As long uKristu ephila enhliziyweni zethu, sila sihle sikuzwe ukuthi impilo yokulunga, ubunandi bokulunga. Sisela. Sisesela, and i-fullness, ukugcwaliseka kwayo, sizakuzwa sesingale. Ngihle ngathi ngikwanthinta khona. Kakhulu, kakhulu. Khangela u-28 lo-29. Okay. Hayi, ngibona ngani sekuthintile, ngoba nxa sikhangela indlela uPaul abhale ngayo ku-3:3 laphana siyafika ku-6, kukhanya uPaul is marveling indlela uNkulunkulu asekwenza ngayo ukuthi abezizweni labo sebehlanganyela lebandla, so to say, elikaNkulunkulu elaleso sikhathi, livelela endaweni eziningi. So kuye kuyamangalisa, yikho athi khona imfihlakalo kaNkulunkulu siyambulwe ngalindlela. So ngendlela uNkulunkulu azakwenza ngayo ukuthi abantu abavelela kuma ethnical groups atshiyeneyo, social group, ama-culture atshiyeneyo, bonke bahlanganyele babe libandla linye. Kakhulu. Ake ngikhangele i-28 le-29, uKholose ngu-1 verse 28 29. Ithi sitshumayela yena, seluleke sifundise labantu bonke ngenhlakanipho yonke, ukuze abantu bonke sibalethe kuKristu bephelele. Ngisebenza nzima ukuba lokhu kufezeke, ngilwisa ngawo wonke amandla asebenza ngawo amandla angaka phakathi kwami. Nansi indaba elethwa nguPaul. Ugxile kukuphi lapha? Indaba yomuntu wonke sekubona ithintwa, iyaphindwaphindwa laphana. Kuyini angakho lapha nxa sikhuluma ngamandla evangeli? Mina ngimuzwa uphindaphinda ukuthi abantu bonke. Umfundisi uthi ekhuluma kwafika something kimi ukuthi ukusindiswa kwabezizwe bekuyi-afterthought yini? Hayi, uNkulunkulu wayevele emisa isizwe sika-Israyeli, watshumayela ivangeli ukuthi bona babe yiyo ummeli kaNkulunkulu, ngabo uNkulunkulu aziwe. Kodwa uSathane wenza ukuthi bazivalele, bakhe imiduli ukuze u-Israyeli azivalele phakathi, uNkulunkulu angaziwa. So uNkulunkulu uveza lapho ukuthi abantu bonke, umpostoli uthi ngisebenzele ukuthi abantu bonke baze ngibethule bephelele. So uthi amandla evangeli engikubonayo lapha, engikubonayo mina maforo, ngamandla evangeli kaKristu. Yazi ezinye inkolo. Zilala zisilela khona la. Amandla okuguqula isoni yi-mystery of mysteries engayifunda kwi-education, page 171, I think. Ithi mystery of mysteries yikuthi isoni ekade sisemnyameni, sifanele ukufa, sisuswe, siphiwe impilo ephakade. Yi-mystery of mysteries ukuthi i-exchange yona leyana esikhulume ngayo siqala sesifundo, uKristu uthatha ukufa kwethu thina, asinike impilo yakhe. So amandla evangeli kaKristu ukuthi aguqule umuntu. Yilo ivangeli lethu elilamandla akhona. Amanye amavangeli, hayi, ngokuphonga uvuma imfundiso, hayi, kuhanjwa so, but alilamandla okwenza isoni sibe ngopheleleyo. Uyakwazi, into ayithintayo ingenza nginanzelele olunye ulutho la. Amandla leli vangeli alokwenza lokukhulisa umuntu. Umuntu kufanele akhule kusigaba kufana lomuntu ozelweyo. Angitsho umntwana angazalwa, uqala ngokumunya ibele likanina, angitsho? Kunjalo. Nanguyana inembe, nanguyana usevutshelwa isitshwala, nanguyana uyambona usehlafuna amagwadla, angitsho? So-ke lathi kunkambo yokukholwa kangingahlali ngindawonye. Mina yakhumbula kuhle kuhle ngaye ngatrain ngesikhathi sitrainwa ukuchumayela emaforo. Ngazama, kodwa hambani lapha, nxa usiyachumayela uphuma uyechumayeza izihlahla, ungazibona sezinyikinyeka, usukwazi ukuthi seziphendukile. Of course kwakungayisikho khona, kwakuthi umoya usuvunguzile. Suke lapho ngithi sengizamile, nte ngisiyachumayela, first sermon yami ngaba le ngozi. Ngachumayela nge-divine service, babamba isikhathi bonke, 11 o'clock ngangisukuma ukuthi ngichumayele. Ngayidweba, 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 lo mfundisi esefikile, ngayidweba. Ngithe ngihlala phansi, ah, sengibona ukuthi sengithuzile sibili. Ngathi ngakhayela isikhathi, kwakungu 6 minutes past 11, yayisiphelile, mbulele antu yabo. Okuyikuthi ngangiqalisa khona, kodwa ngathi sengingaqeda ihola lonke nginjani ngikhuluma. So umuntu uyafanele ukuthi Akhule. Akhule ku-level yokukholwa. Ungathi hayi, ngangivele nginga. I think kufike khona ipoint ekhulunywe ngukhuya laphana ukuthi once saved, always saved. No, umuntu ufanele kanjani akhule insuku zonke. So isifundo lesi siyangiqinisa esigabeni sokuthi la khathesi ngingabe ngingumfundisi namhlanje, kodwa kakubonakali ukukhula kwami. Kakula muntu ofike esigabeni sokuthi sengifike ekucineni ekukhuleni. Kasikhuleni insuku zonke. Evangeli la, indaba yokukhula, khuya kuyini okutholayo, ikakhulu nxa sikhangele wona la mavesi ebesinga? UPaul lapha uthi yena nisebenza nzima kufundisa every man, wonke Wonke umuntu, umuntu. So uemphasize kakhulu ukuthi ivangeli akumelanga likhethe umhlobo. Ivangeli likaKristu kumele likhathe imihlobo yonke, kuma groups wonke, ngoba yilo elisindisayo. Kakhulu. Kungaba khona okunye okwenzakalayo, as long kungasovangeli likaKristu, akusoze kubasiza abantu, ngoba nxa eveza ngalindlela ukuthi ivangeli leli likaJesu kumele liye kuye wonke umuntu. So yikho silothumo esilalo lathi ensukwini zokucina ukuthi ivangeli leli kumele lifike ezizweni zonke. Ingilosi ezintathu lithi kumele liye nga ebantwini bonke, emhlabeni wonke, ezindimini, ngoba ngaphandle kwaleli vangeli umuntu kala kuphepha. But ngevangeli likaJesu umuntu lakho ukuthi athole impilo. Nhlobo, indaba yokuphelela kuKristu esiyithola kuKholose ngu-1 verse ngu-28, uyizwisisa ngayiphi indlela indaba le? Ukhona umuntu ongaphelela na siphelele ya? Okay. Khula. Indaba yokuphelela ngiyizwisisa kanje, maforo, ukuthi ukuvuma kwami ukuthi uJesu uyinkosi, kaze azakhele kimi, angibusa, angilawule. Ukuphelela kukaJesu ngokwamukela kwami kuphela ngokukholwa, ukuphelela kukaJesu kubalelwa kimi. Kakhulu. So uNkulunkulu nxa engikhangele mina kaboni soni, usebone ukulunga lokho engikuphiwa ngokwamukela uJesu. So ngizwisisa ukuthi engxenye siyasilele ukuzwisisa iqiniso leli, bafo. Ikubuya sibhizi sizama ukwenza lokhu lalokhuyana, sizama ukuthi siphelele, but kakho ngaphelela ngaphandle kokuphelela kukaKristu. So kasiyeni kuKristu, siphiwe leyo ngubo. Sake safunde inkota leya sithi in the loom of heaven, elukwezulwini. Ukulunga kukaKristu yikho okufundiswa liBhayibhili. Izoni zonke ukuphelela kwazo kweme. Ekupheleleni kukaKristu. So kuluntu ebantwini akula kulunga esingaba lakho, utsho njalo uSteps to Christ, page ngu-62 siya ku-63. Sidinga uKristu. Okwethu vele imisebenzi yethu emihle, uIsaya uthi njengezitwethu ezidabukileyo. Kulokukhanya esikunikeziweyo, ivangeli lizile kimi lawe. Asilamukeleni babukeli labalaleli. UKristu uzasenzela izimanga, izimilo lezi ziguqulwe zifuze esikaKristu, bese sikhula ekumazini uKristu. Ngabe ulawo ukucina, mfundisi wami? Amazwi okucina engingawatsho kithi sonke balaleli lababukeli yikuthi siwiswe kuKristu ngegazi lakhe. Lapho sasiyizoni, uKristu wasifela. Sonke siyasindiseka kungakhathalekile ukuthi kuliphi izinga kunkambo yokukholwa, kungakhathalekile ukuthi awukamamukeli, labezizwe bayabizwa. Asimamukeleni ngoba igazi lakhe lanele ukusihlanza sonke. Kakhulu khuya, ungasigoqela ubususikhulekela. Ngizama ukufithizela khona lapho ukuthi ithemba lethu nguJesu esiphambanweni. Yilo ithemba lomhlaba, yilo ithemba lethu, yilo ithemba lomuntu wonke. Yikho ivesi laphana kuKorinti ithe khona wamenza ukuthi abe yisono ukuze thina senziwe ukulunga kukabani? KukaNkulunkulu, ngoba singeke sibe lokulunga okungokwethu, kodwa ukulunga sikuphiwa nguye ngoJesu esiphambanweni. Asikhulekeni. Baba othandekayo usezulwini, siyabonga ngoJesu legazi elachithekayo esiphambanweni, ngoba ngaye sithola indlela yokubuyisana lawe. Siyabonga lesi sifundo esisikhumbuzayo ukubana ubuyisile umhlaba ngoJesu. Sicela sengani ungasinika-ke inhliziyo yokumnanzelela lokumamukela uJesu, lokuvuma ukuthi adale inguquko ngaphakathi kwethu, ukuze senelise ukuphila impilo eletha iphunga elimnandi phambi kwesakho esihlalo. Sifundile ukuthi umuntu akalakho okwakhe ukulunga, kodwa ukulunga sikuphiwa ngokukholwa kuJesu. Phathisa abalaleli lababukeli lathi sonke ukuvuma ukuthi uJesu ahlale kithi ukuze asiguqule. Ngomhla wokuphela sime phambi kukaBaba singelachatha, singelasono, sesilungisisiwe, sembeswa ingubo emhlophe. Sibusise ngalesi sikhathi ngoJesu uMsindisi, siyakhuleka. Amen. Amen.